sanibonani. Into eyenzekayo i-album iphumile ba. I mean ayikaphumi yaphuma nge-24 October. Kuzo zonke digital platforms yafumaneka i-album. Uploadwe izolo ibishona ibi9 na. So digital stores yabakhona i-album. You make sure you download, stream, whatever. Iyafumaneka ku-YouTube, ku-Vidmate, anywhere, everywhere. Iyafumaneka chisela ngapha ngonifumele chisha umnqondo we mara sikholapha ngenyiwa. I-album le beka ndiyigqiba ke le-album kuthiwa ndiyifundekela ingathi ndizayikhatyela mntakababa. Le beka ndiyigqibile yaphuma i-album nge-24 October and nge-24 October is my birthday homie. 24 October 2003. Ngoka 95 mina qha kwendibhala ubana 2003 ngona sense ID. Ndiyabonakala masebusweni 95. Dala. Qala lo mzabalazo. Yeah. All music is ready. Akumdanso awumandi umculo opama dadayi. Nami ndiba nosisi, you know. Nosisi. Xa ndingumamele bendiqomba Thixo. How did I come up with this such a massive thing?